Dilansir dari merdeka.com, hujan deras melanda sebagian besar wilayah DKI Jakarta pada Senin 11 Desember siang. Akibatnya di beberapa titik terjadi banjir, salah satunya di kawasan Kuningan dan beberapa titik lainnya. Menanggapi soal banjir ini, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengatakan banjir dipicu anomali cuaca. Potensi bahaya akibat mati berlangsungnya proyek pembangunan juga harus diantisipasi di tengah musim hujan ini. Sandiaga juga meminta kepada seluruh jajarannya untuk mengatasi dan mengantisipasi banjir lanjutan. Dia mengatakan sejauh ini pihaknya belum menerima laporan dari SKPD, namun ia tetap memantau wilayah yang terkena banjir melalui aplikasi Jakarta Smart City. Dia juga mengatakan tak mau merepotkan SKPD untuk melapor terkait situasi terkini daerah mana saja yang dilanda banjir karena ia bisa memantau sendiri melalui aplikasi. Tidak usah khawatir teman-teman SKPD, saat-saat sekarang ini saya tidak mau merepotkan mereka untuk memberikan laporan ke saya. Yang penting pelayanan kepada publik all out, jelas Sandiaga Uno. Sandiaga mengatakan banjir sebagai dampak anomali cuaca tak bisa dilawan karena merupakan kehendak alam. Dalam wawancaranya, Sandiaga mengatakan Allah sedang mengirim hujan dan ini adalah fenomena alam. Ia juga meminta warga antisipasi terhadap perubahan cuaca ini. Masyarakat harus bersama-sama melakukan upaya antisipasi banjir yang disebabkan perubahan iklim. Pihaknya juga akan menyiapkan karung pasir di beberapa titik rawan agar air hujan tak menggenangi rumah warga. Saluran dibersihkan dari kotoran dan limbah.